PNTL identifika ona sidadaun sira ne'ebé halo dezentendimentu iha formasaun kona-ba relijiaun Jeová nian iha Maliana. PNTL munisípiu Bobonaro halo ona identifikasaun ba sidadaun sira ne'ebé kria dezentendimentu iha formasaun kona-ba relijiaun Jeová nian iha Maliana. Tuir Komandante PNTL munisípiu Bobonaro, Superintendente Xefe Agostinho Gomes, vítima sira husi Jeová hato'o ona keixa ba Komandu PNTL Bobonaro, nune'e PNTL halo kedas identifikasaun ba sidadaun sira ne'ebé envolve iha dezentendimentu ne'e. Iha dia 6 abríl, ne'ebé iha grupu ida husi ne'ebé mak sira hanaran an Testemuña Jeová. Sira bá halo atividade iha Maliana Vila. Mas antes ne'e sira distribui konvite publikamente ba ema barak, inklui sarani katólika sira mós iha laran. Entaun, ho konvite simu ne'e, iha sarani barak sente kuriozu, hakarak atu hatene saida loos mak ne'ebé. No sira partisipa. Sira partisipa inisialmente sira gosta. Tanba iha ema bá haklaken evanjellu, haklaken Jesus nia liafuan, ema gosta. Maibé to'o fali nia klaran mosu dezentendimentu iha atividade nia laran, tanba liafuan ne'ebé maka grupu ne'e ko'alia. Ne'ebé mak kauza mosu violénsia, mas lezada husi atividade ne'e, sira bá halo ona keixa iha Komandu Munisípiu Polísia Bobonaro, i ita halo prosesu tuir lei. Kazu ne'e PNTL aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi prosesu tuir lei. João Carlos, GMN.